20 na. Sayaw. My name is Jervin. Aba, pumapost pa. Bye-bye. Babay ka na kay Benten. Tapos na. Mangi. Up girl. Ano ba yan? Yung mga si Lola, huy. Face to face. Mali. Ganun, no? Ay, patay mo nga. Walo. Napakipatay. Benten. Ooh. Benten. Wag, masisira yung salamin ng Lola.